Here in Algeria, the ties between our countries go back a long time, 1795, at a time when most of the world still didn't recognize our then young country. And Hassan Bashadeh, who ruled what was then called the Dalek of Algiers, signed a treaty of peace with our first president, George Washington. Since then, Algerians and Americans. ألم تدفع الجزية أمريكا لكم في 25/7/1795 على زمن جورج واشنطن في مياه قادش في الجزائر؟ أذكركم بتاريخ كان لكم مجيدا، يوم كانت لكم دولة. وأي دولة؟ الدولة الأولى في العالم. يوم كانت الأمم شتى تخطب ودكم، عظماء الأرض تنحني لعزتكم. خيلاء فرنسا كانت تحت